2021 hk'awꞈ March ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ 5 nyi, faˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh taˇ nyi. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo panti apple shiˍ teˇ paˉ teˇ shiˍ ka taˍ ve ceˇ. Chi pa taw awˬ e chi yawˇ aꞈ nyi leh k'oˆ piˇ, Yaˇ miˇ-oˬ, neˇ e a teˇ shiˍ caˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ hkui hkui dawˇ nyi shiˍ leh, chaw paˉ teˇ shiˍ htaꞈ teˇ peuˬ geuꞈ a ve caˇ ve. Hk'e te chaw paˉ teˇ shiˍ kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ geuꞈ a leh caˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ e chi awˬ pon htoˇ ve, Ngaˬ yaˇ miˇ chi nyi ma maˇ daꞈ law. Shu aꞈ piˇ ve k'o maˇ daꞈ daꞈ ve geuꞈ a ve ceh caˍ piˇ gaˇ ve law tehꞈ, oˇ hk'e dawˇ leh nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le, Chi neˇ e-oˬ, chi teˇ shiˍ caˆ. Chi teˇ shiˍ a ciˉ chaw a law mehˍ law, chi teˇ shiˍ a ciˉ tcuhˉ a hehꞈ mehˍ ve teˇ shiˍ caˇ tehꞈ k'oˆ leh piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e k'oˆ pon htoˇ ve, Ngaˬ meh ngaˬ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ ve taˇ heꞈ aꞈ nyi leh, yawˇ chi hk'e nyi ma cawˬ ve law tehꞈ ngaˬ meh chi hk'e ca dawˇ heuˆ ve law tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve taˇ heꞈ chi ngaˬ hui yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ca k'oˆ cheˆ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chaw luˬ kuiˇ chaw chaꞈ chiˆ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, chi teˇ hpaˍ lehˬ ca uiˍ la tuˬ mehˆ, ca paw sha la tuˬ mehˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. K'o, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve taˇ heꞈ nyi leh, oˇ chaw chi lehˬ luˬ suh sheˆ suh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi a k'o maˇ daꞈ dawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ taw teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ law. Awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ taw htaˇ lehˬ, Daˍviˆ lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn maˇ cawˬ. Maˇ haꞈ haˉ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ uiˍ, chaw yehˇ caˇ maˇ g'a. Awˬ pa kaꞈ taˍ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e dawˇ ve chaw yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve. Ruˇhtaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hto Mawˇbaˆ yaˇ miˇ chi Nawˉmeꞈ ve awˬ hkuiˇ ma ceˇ, mehˇchawˇma ceˇ, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve ceˇ, nyi ngaˬ hui te mi hk'aw caˬ shiˍ ca g'awˆ caˇ la ve, shu maˇ dawˇ uiˍ, shu maˇ taˍ uiˍ, shu maˇ htaꞈ uiˍ a ciˉ kaꞈ Ruˇhtaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Bawˇzaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ a htaˇ, yawˇ g'awˇ chehˇ ve ti mi chi ve awˬ shehˍ ma yawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, teˇ naꞈ htaˇ hpehꞈ ve leh k'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve k'o, chi maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Suˇsaˍ venˇ lonˉ hk'aw ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Mawˬdaˍkehˇ lehˬ, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ ve yehˬ miˉ shaw paˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ hpeꞈ ceh g'a chehˇ ve. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw chi ve a, yehˬ miˉ shaw paˍ ceh hpehꞈ ve ne, hawˉ yehˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ peuˬ k'o uiˍ jaˇ, jawˇmawˇ taˍ uiˍ jaˇ ve, a yehˇ taˍ jaˇ ve, a maꞈ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve, yehˬ miˉ shaw paˍ te leh hawˉ yehˬ lonˉ hk'aw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o, Yoˇsehꞈ ehˉ k'oˆ ve k'o kaꞈ, chi ve Heˍbrehˇ awˬ ceˬ paˍ e ne, Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ ceˬ e ne, chi awˬ shehˍ ma maˇ heˆ te oˇ htawnˍ hk'aw hpehˇ keu ve g'a hkanˍ ve chi hpaˇ a. Ngaˬ hui oˇ hk'e te nyi mawˬ tuˬ ve naˉ, awˬ lawn peu te tawˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a cheꞈ ne naˉ, yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi leh, ngaˬ hui awˬ ca k'oˆ chiˆ maˇ hpehꞈ, ca dawˇ chiˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'a leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, maˇ keunˍ ve chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ she k'ai taˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui awˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi ve law. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˉ awˬ na daꞈ leh nyi sha ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Chaw yaˇ awˬ chi htaꞈ nyi ve ngaˬ awˬ chi htaꞈ maˇ nyi, ngaˬ awˬ hk'a leh chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ ceh nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ a maˇ nyi, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ te ve taˇ heꞈ aꞈ k'oˆ cheˆ maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a dawˇ cheˆ tuˬ loˍ la ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ bon lawˬ k'o, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ, shu dawˇ uiˍ laˇ tuˬ awˬ pon shu mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ htuˉ peuˬ hpaˍ vuiˬ deh leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve hoꞈ ha teˇ hpaˍ htaꞈ te ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw oˇ hk'e taˇ te, nawˬ hui bon lawˬ a k'o shu maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui bawehˇ hk'aw loꞈ e leh yehˬ miˉ hoˆ leh shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ leh k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ te ve awˬ hoꞈ ha chi ve htaꞈ nyi ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha piˇ taˍ laˇ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ heˆ ve pa taw, awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ, maˇ g'a dawˇ cheˆ tuˬ, maˇ g'a k'oˆ cheˆ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ kaꞈ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shaˉ maˇ ehˉ ceh te te aˉ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh aˉ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Ca taw awˬ htaꞈ hpawˇ ve mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi leh k'oˆ cheˆ yaw cheˆ maˇ hpehꞈ taˍ lawˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh k'oˆ cheˆ, yaw cheˆ, dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, yawˇ nyi ma hk'aw hk'aˬ ma hpu ve kehˬ ve, chi ve htaꞈ ceh nyi ve. Ca taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha bon heuˆ jaˇ ve, bon k'ai jaˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ yawˆ yan jaˇ ve, bon yehˬ taˆ ca jaˇ, bon yehˬ k'ai ca jaˇ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha aꞈ kehˉ, a shu yawˇ awˬ to nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, nyi ma nehˬ leh taˍ puiˉ ve, G'uiˬsha nyi-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ teh leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi sha tuˬ te maˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha mawˬ ve htaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ puiˉ htawˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve lawˬ. Ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu g'uˇ suhˍ lo te maˍ puiˉ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ chaꞈ awˬ chiˆ teˇ hpaˍ doˆ keu taˍ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh, bon heuˆ ve, bon hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha aꞈ kawˆ ve, bon yehˬ taˆ ve, bon lawˬ ve, shu g'a mawˬ tuˬ te ve aꞈ kehˉ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi leh suhˉ jehˬ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi ma hpu ve kehˬ ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, shu htaꞈ nyi ma nehˉ lehˬ te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ te puiˉ ve, lawˇ hpaꞈ maˇ uiˍ ve, maˇ sheˉ lai puiˉ ve, shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve, awˬ hk'aw hpawˇ lo daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, awˬ ceˬ ve nyi ma, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi taˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve hk'e le te leh, ngaˬ hui nyi ma hpu ve kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.